Heddi ni wedi teithio i galon gogledd Sir Benfro i ymweld â busnes sydd wedi troi fferm deuluol yn un o fragdau mwyaf blaengar Cymru. Mae'n ddiwrnod prysur yn y bragdy heddi. Mae Bluestone Brewing yn enghraifft bwerus o sut gall arallgyfeirio, cynaladwyedd ac arloesi fynd law yn llaw. Dyma'r bragdy cyntaf yn y byd i ennill achrediad Green Key. Mae'n deg dweud bod Bluestone wedi gosod y safon ar gyfer bragu cyfrifol. Cafodd ei henwi'n fusnes cynaladwy y flwyddyn yng Ngwobrau Siba 2023 yn gydnabyddiaeth clir o flynyddoedd o waith caled a gweledigaeth glir. Maent yn gynhyrchu cwrw potel, can, ceg a chasgen yn ogystal â rhedeg bwytau grein yng Nghaerfyrddin, Tyddewi ac Aberteifi yma yng Ngorllewin Cymru. Mae'n stori o dwf a llwyddiant. Heddi, ni'n siarad gyda Amy Evans, cyfarwyddwr gwerthu Bluestone, i drafod y daith honno a sut mae cefnogaeth, sgiliau a chydweithio wedi helpu'r busnes i edrych tua'r cam nesaf. Amy, lle mae dechrau? Cera ni nôl i'r dechrau a sôn am siwt nath y busnes gychwyn. Wel, mae'n teimlo fel amser hir yn ôl nawr. 2013 nathon ni gychwyn bragdy yma ar y ffarm gytre, ffarm mam a dad. Bach o surprise i fi, wyn i ddim yn meddwl o gwbl mynd lawr yr hewl o bragu cwrw, ond oedd yn neis cael dy gytre a wneud rhywbeth ar y ffarm deuluol. A ti'n sôn am ddod gytre, beth o ti'n neud ar y pryd? Nes i gradd deiryddiaeth yn y Prifysgol yn Aberystwyth. A o'n i'n gweithio gyda beth oedd pwrni y Forestry Commission gyda nhw yn creu gyrfa'n hunan, really. So bach o U-turn oedd hi. So gradd deiryddiaeth a wedyn yn amlwg mewn i gyflogaeth. O ti wastod i bwriadu rhedeg busnes? Hwna fel bod e'n gam eitha mawr yn dweud? Na, o ddim syniad dy fi beth o'n i'n mynd i wneud, ond galwad ffôn wrth dad ges i yn gofyn os o'n i moyn ymuno fe i dechrau busnes fan hyn ar y ffarm. A o'n i'n meddwl, opsiwn wahanol, rhywbeth too good to miss, really. So nes i bennu'r gwaith mas y draw yn Aberystwyth a des i symud fyw gytre. Felly syniad, dy dad oedd o chi wedi cael sgwrs am creu'n amser yn trafod syniadau, neu oedd hwnna'n rhywbeth oedd yn hollol newydd i ti o ran newyddion? Hollol newydd. Wyn i yn y gwaith bryd ges i'r galwad ffôn a wyn i bach yn stymt, wyn i ddim really'n gwybod beth i weid, ond buon i fan hyn yn tenant farmers yn Tiriet am flynyddau. A mam a dad wedi cael y cyfle i pwrni'r ffarm, so gyda nhw'r cyfle i wneud rhywbeth o'n nhw moyn, a fel arallgyfeirio mewn ffordd o'n nhw moyn wedyn. Diddorol. A ti'n mynd nôl i'r cyfnodau cynnar na, sôn ychydig am siwt y ti'n teimlo. Oedd e'n gam rhwydd, oedd e'n gam mawr i ti fel rhywun yn mynd mewn i'r byd busnes? Oedd e'n gam fawr, mae rhaid i fi weid. Ni mas yn wlad fan hyn, yn amlwg, ddim syniad o fi am bod i cwrw, rhedeg busnes, yr ochr ariannol, marchnata, oedd e popeth yn newi i fi. So oedd e'n bach o her i gymryd popeth mlaen, a hefyd oedd e'n very male-dominated industry. So o'n i'n merch ifanc, a oedd lot o bethau oedd i'n teimlo oedd yn erbyn ni yn y dechrau, ond gyda'r help a just gorfod dysgu ar y daith, really. A ni wedi adeiladu'n sylweddol erbyn hyn, ond mae'n pethau'n hawsach nawr, mae'n rhaid fi weid. A'n amlwg mae'r teulu di hen arfer a rheoli fferm a di rheoli busnes. Oedd yr ysbryd entrepreneuraidd na falle, ond oedd e dal yn amlwg yn gam mawr mynd mewn i fyd newydd arallgyfeirio a bragu cwrw am y tro cyntaf eriod yng Ngorllewin Cymru. Ie, wel, oedd yn ddiwydiant hollol newydd i ni, a bod diddordeb gyda dad, oedd hefyd yn diwydiant newydd o fe. Ond fel mae'r deiryddiaeth sydd da ni fan hyn, mae hanner yn hardal ni yn fôr, felly does dim lot o bobl, so ni wedi goffod mynd a'n cynnyrch ni mas at y pobl, so mae hwnna wedi bod yn her hefyd, bod dyn ni ddim yn y ddinas, so mae rhaid ni mynd i ffindio'r bobl er mwyn galled
gwerthu y cwrw. A fi'n sôn am fragu, fi'n sôn am gwrw. Sonia ychydig am y busnes, be'n union i chi wneud, lle mae'r farchnad i chi? Ro'r blas i ni ar yr busnes i da chi yma. Pryd ddechreuon ni, nathon ni just wneud cwrw casgen, a yr busnes o da ni oedd cwrw casgen mewn i tyfarnau lleol. Oedd y branding ni bach yn mwy fodern, oedd y cwrw bach yn mwy fodern, felly oedd pobl yn ofon cymryd y cynnyrch, ond unwaith o'n nhw oedd y cynnyrch yn dda, felly oedd y mynd yn dda. Ond o hynny, nathon ni sylweddoli pryd oedd y twristiaid yn dod i Sir Benfro, o'n nhw'n moyn rhywbeth i fynd adre gyda nhw, felly nathon ni dechrau boteli y cwrw. Yn anffodus o ddim ar lle da ni fan hyn i fotelu'n hunain, felly oedd e'n mynd bant i Rymni a wedyn yn hwyrach oedd e'n mynd i Staffordshire i gael i fotelu. Ond oedd hwnna'n meddwl bod pobl yn gallu dod i'r bragdy, pwrnu rhywbeth a mynd ag y gytre. Wedyn nathon ni cymryd mlaen Tom a Emily, cwpl arall sy'n rhedeg y bragdy gyda ni, a Tom wedi gwneud biochemistry degree, oedd da fe diddordeb mewn cwrw bach mwy fodern, felly wedi dad yn wneud y rhai traddodiadol, oedd Tom yn creu cwrw newydd. A dros y blynydde, ni wedi dechrau wneud cwrw ceg a wedyn cwrw yn y can. A erbyn hyn, ni'n wneud y cyfan fan hyn, ni'n boteli a canio fan hyn ar y ffarm. Ond mae rhaid ni edrych ar pob farchnad dros Deyrnas Wledig i gyd mwyn galled cadw lan gyda'r diwydiant a wneud digon arian i galled cadw lan gyda popeth. A ti'n edrych ar yr daith i fusnes, o gychwyn busnes i dyfu'r busnes, a'n amlwch chi ar y daith nawr yn dych chi. Ond sonia ychydig am y cymorth i chi wedi cael. Beth oedd yn werthfawr i chi fel busnes pan yn edrych i gael y cyngor i ddatblygu'r busnes? Wel, yn bersonol ar y dechrau, dim sgiliau dy fi o gwbl, a yn amlwg chi'n gallu gael y cynnyrch gorau yn y byd, ond os nad ych chi'n gallu gwerthu fe, mae'n hopeless. Felly nes i troi at total food marketing ar gyfer gweld os oedd bach o help ar yr ochr gwerthiant. A bues i ar cyrsiau diri yn dysgu am siwt i werthu mewn i wahanol farchnadoedd ac ati. So buodd hwnna'n help anferth, help gyda fel yr IT, a wedyn bellach lawr y hewl pryd oedd eisiau falle bach o funding i wneud pethau newydd, buon ni'n cael help gyda ffurflenni fel la. Ni yn Gymru yn lwcus iawn am yr help sydd ar gael i busnesau i gallu tyfu a tyfu gyda hyder wedyn, achos bod ni'n gallu gofyn i'r pobl iawn a ni'n gael yr atebion iawn i gallu helpu ni tyfu fel busnes wedyn. Achos yn amlwg chi fel ffermdi mewn sector amaethyddol wedi symud y draws yn amlwg i sector bwyd y diod, felly dwi'n cymryd bod chi wedi cael cymorth falle reit ar y dechrau i edrych ar yr cyfle i arall gyfeirio, ond wedyn mae wastad angen help os wrth bod chi'n datblygu'r busnes, ti'n sôn am total food marketing fyna, a'r ffaith bod chi'n cael help i ddatblygu'r marchnata a'r brandio, ar pa bwynt ar hyd y daith na ti'n teimlo bod yr help fwyaf pwysig, neu wyt ti'n teimlo bod angen yr cymorth na o hyd? Dwi'n credu mae angen y cymorth na o hyd. I ni fel busnes, fel busnes y bach, dyn ni ddim yn gallu fforddio talu pobl proffesiynol y mob adran o'r busnes, felly mae lot o talent ni yn homegrown, mae lot o'r staff sydd gyda ni wedi bod yma sy'n dechrau, ond mwyn gwella nhw, i ni wedi cael y cyfle i defnyddio'r training a i ni wedi tyfu mewn hyder ar draws y sector i gyd. Ond mae wastad heriau newydd, fe nathon ni newid y branding yn gyfan gwbl rhyw 4 mlynedd yn ôl, a nathon ni gael help gyda'r marchnata a dewis brand newydd. Felly mae'r help yn hollol bwysig o'ch dos dim amser nac arian da ni wneud camgymeriadau. Felly os ni'n gallu troi at rhywun am bach o gymorth yn y wahanol mannau, mae'n helpu ni i cadw'r twf i fynd a gwella. A hefyd mae'r staff yn ddiolchgar iawn am gallu gwella i jobs nhw. A maen nhw'n moyn aros gyda ni wedyn. A mae staffio fel mae pob un yn gwybod mor anodd, felly mae'n really neis bod ni'n gallu cadw'r un bobl a bod ni'n gallu tyfu fel teulu yma yn y bragdy a pob un yn gwella i sgiliau a pob un yn mwynhau wneud hynny.
Dyr ni'n mlaen at y staff na'r arbenigedd statio fewn y cwmni, ond ni'n gweld y bran o'n gwmpas ni. Mae'n frand cool, dynamic yn dweud. Lle di sôn ychydig am yr enw a'r brand? So, yr enw i ddechrau, Bluestone, ni'n eistedd fan hyn heddi yn y bragdy, a mae'r adeiladau hyn gyd yn adeiladau traddodiadol y ffarm. I gyd wedi adeiladu mas o cerrig y Bluestone yn mynyddoedd Preseles o'n amgylch ni. Ni'n defnyddio dŵr ffynnon, mae wedi ffiltro lawr trwy'r cerrig y Bluestone i ddod tu fas y bragdy fan hyn, so mae hwnna'n reswm arall. A penderfynon ni'n mynd am enw Saesneg, achos o'r dechrau o'n i'n gwybod ni moyn bod y brand yn mynd yn bellach hwnt i Gymru, ond hefyd mae pob un yn gwybod mae ardal Bluestone Preseli, mynyddoedd y Preseli yw hi. A wedyn y brand, enw y patrwm hyn yw touring pattern. So os chi'n mynd lawr i'r môr, sy'n agos iawn ni fan hyn, mae'r môr yn mynd mas a mae'r tywod i weld, a mae patrwm bach mae'r môr yn gadael ar y tywod. So touring pattern yw enw hwnnw hefyd. So ni'n meddwl, wel, gallwn ni clymu'r brand mewn gyda hynny, ond hefyd, pryd chi'n bragu cwrw casgen mewn y hen ffordd traddodiadol, open top fermenter ni'n galw fe, os ych chi'n tynnu'r top off a edrych i lawr mewn i'r fermenter, mae touring pattern i gael ar top fel y foam, really, sy'n creu ar top cwrw. So, bod e'n cysylltu gyda'r trath, mae hefyd yn cysylltu gyda'r cwrw, so ni'n meddwl bod e'n clymu mewn yn neis gyda'i gili. A ni jyst yn licio lliwiau pert, really. Ffantastig. A ti'n mae datblygu'r brand a cael y stori na'r brand narratif na yn brosiect eitha exciting yn dweud unrhyw gwmni. Wrth adlewyrchu ar y broses na, achos yn amlwg o ti'n gweud fyna bod ti di edrych y brand yn gymarol ddiweddar, hynny yw rhai blynyddoedd ôl, falle ddim reit ar y dechrau. Pa gyngor fydde ti'n rhoi i gwmni arall fydd yn mynd ar daith tebyg pan mae'n dod i bethau fel brandio a dechrau busnes? Byddwn ni'n gweud, falle beth ych chi'n lico'n bersonol, dyw e ddim yn apelio at pawb. Felly mae'n rili bwysig bod chi'n mynd a wneud yr ymchwil, gofyn i wahanol grwpio pobl, gael cwpl o syniadau cyn bod chi'n penderfynu fi'n licio hwn a fi'n mynd i wneud hwn, achos na beth i fi licio. A na beth nathon ni mynd a gweithio gyda arbenigwr oedd yn edrych ar y busnes, edrych ar enw'r busnes, ble o'n i wedi dod o, ble o'n i'n gwerthu, a wedyn dod nôl ag i meddwl, reit, mae'r design hyn yn siwto chi a ble chi moyn bod yn y farchnad. A ffantastig. Mae'n gret adlewyrchu'r y brand yn dweud, a just, tywod, gweld faint mae'n ychwanegu i'r busnes, a ti'n lli gweld e mas na yn yr archfarchnadoedd ac ati, so mae'n ffantastig i weld. Beth yw'r prif wersi ti fel rhywun sydd yn amlwg yn gweithio yn y busnes, mae'n datblygu'r busnes, di bod yn y busnes am gymaint o amser. Ni wedi trafod y brand fyna, ond os ti'n adlewyrchu ar y busnes yn ei gyfanrwydd, beth yw'r gwersi mwyaf falle sy'n dod allan o'r profiad i ti? Byddwn ni'n gweud gwers, fel yr person sy'n neud y gwerthu i gyd, gwybod beth yw value eich cynnych chi. Peidwch, just achos bod rhywun yn gweud, wel, gallai gael rhywbeth arall yn siapach, peidwch ymladd yn y prisiau. Os hwnna, mae'n costi i chi i greu rhywbeth, a chi'n gwybod bod yn werth y pris na, sticwch ati. Don't undervalue yourself, basically. Hwnna'n wers, mae digon o cwmnïedd yn meddwl, gallai ni just sgwiso'r tyfu bach mwy masger, gael mwy o werthiant. Dyw e ddim werth e. Yn y diwedd, mae rhaid i chi dalu'r staff i gyd, mae rhaid i chi talu'r rent, trydan, mae rhaid bod chi'n stico at beth chi'n gallu dyfforddio. Byddwn ni'n gweud, hwnna yw'r gwers cynta. A doi, don't be a busy fool. Mae pob un yn gweud gallech chi gwneud hala trwy'r dydd yn rhedeg rownd yn gwneud popeth, ond mae'n rhaid bod chi'n gadael fynd o rai pethau a ymddiried mewn pobl eraill i wneud nhw, neu byddwch chi'n rhedeg eich hunain mewn i disaster. So, mae'n lot, dros y 30 blynedd, ni wedi dysgu lot a bod ti rhedeg busnes, achos yn amlwg o'n i ddim yn neud e cyn hyn. Lot o wersi, lot o heriau ni wedi goffod dod dros, ond, A ti'n mae lot o bobl yn meddwl, mae'r cam mawr yw dechrau busnes.
ond mae'n dipyn o gam i ddatblygu'r busnes yn dweud. Os na gamgymeriadau mawr di bod, os na gyfnodau le ti di meddwl ni'n mynd i roed y ffidl yn y to fan hyn, achos mae jyst yn ormod? Wel, dwi'n meddwl mae pob cwmni'n wneud camgymeriadau, ond dim byd rhy drastig. Yn amlwg mae cyfnodau anodd iawn wedi bod yn amser Covid. Yn amlwg mae'n cynnyrch ni 80% ar y pryd yn mynd i'r hospitality, o dim siwr beth i gael. Buon ni'n ffodus iawn bod ni'n gallu gwerthu pethau online, ond na, sa'n gweud bod yma rhedeg busnes deuluol yn her. Bydd dad byddai wastad yn merch bach dad, a bydd ei wastad yn siarad â fi fel fi'n blentyn iddo. Felly mae hwn yn amlwg wedi creu heriau dros y blynydde. Mae dad wedi ymddeuol nawr, o pethau tyma bach mwy smooth ma nawr, ond just loads o pethau i ddysgu o hwnna, fel siarad sy'n gynt yn bwyty prisio pethau, goffo mynd nôl at cysmeriad a gweud, wel, sori, allwch chi ddim gael cynnyrch yna am y pris yna, a just gael y hyder i galled mynd a esbonio pethau i bobl gyda bach hyder tu ôl y penderfyniad. Lot o heriau, ond... Diddorol. Sôn ychydig am y berthynas yna, de. Pa sgiliau neu profiadau neu arbenigeddau oedd gyda'r dad? Beth oedd e'n cynnig a beth oedd ti'n cynnig? A nes ti sôn ychydig ar y dechrau hefyd am y tîm sydd gyda ti? Ti wedi dechrau yn amlwg datblygu'r tîm dros amser. Beth yw'r arbenigeddau na'r sgiliau na'r profiadau na sy'n rili angen ar fusnes fel un mwyn llwyddo? Wel, engineering yw cefndir dad, felly oedd e'n really handi pryd oedd rhywbeth yn torri. So mae canolbwyntio ar y broses yn diwedd, o'r dechrau tan y diwedd, a meddwl pethau llwyddo. A mae fe wedi rhedeg busnes ei hunan yn y gorffennol, felly pryd oedd e'n dod i plano a wneud yn siŵr bod yr ochr busnes yn gweithio, oedd e'n wneud yn siŵr bod ni'n wneud yn iawn i fel bod ni'n edrych nôl, edrych mlaen, edrych ar y banc yn aml, a very thorough. Ond ynglyn â staff eraill, mae wahanol adraniad da ni nawr. Ar y dechrau, oedd doi o'n i'n wneud y cyfan. Nawr, mae da ni cwpl o'n wneud y marchnata, dwi'n wneud yr adwerthu, mae da ni'r production team, mae da ni pobl yn edrych ar ôl yr ardaloedd yna. Felly, mae fe wedi altro tipyn ers y dechrau, ond mae bach o drefen nawr, a mae rhaid bod trefen wrth bod chi'n tyfu, os nad os trefen, mae fe'n gallu fod yn agoriad llygad. A di dy dad i gadael fynd yn llwyr, neu ti dal yn cael cnoc ar y drws yn gofyn sy'n mae pethau mynd? Mae dal diddordeb dyge yn y busnes, a mae dal yn director, so bydd busnes dyge, diddordeb dyge yn y busnes o hyd, ond mae wedi treial nawr gadael i'r crew nesaf i rhedeg y busnes, a ni'n cwrdd yn 4 gwaith y flwyddyn i trafod siwr mae'r busnes yn mynd, a gwelliannau, a newidiadau, er bod ni'n gallu gwrando a gwybod bod ni'n neud yn job mewn. Rhaid bod yn anodd yn dweud, ti'n meddwl am yr adnoddau sy'n angen i rhedeg busnes fel hyn? Mae wastad angen mwy o adnoddau, neu wastad angen mwy o arbenigeddau. Beth ti'n teimlo bydde fe'n falle'n rhoi'r cyfle i chi fynd i'r gam nesaf fel busnes o ran profiad neu arbenigeddau? Wel, gan mai dim ond fi sy'n neud yr adwerthu ar hyn o bryd, a dwi tyma bach yn stretched. Dwi'n meddwl, os bydde arian gyda ni galled cyflogi rhywun sy'n gallu mynd y bellach, mae teulu ifanc gyda fi, so yr pwysyn dwi'n gweld yn galed yw gadael y teulu a mynd am y gogledd neu bant i Lloegr am 2 neu 3 diwrnod i cwrdd â pobl, dos dim y cyfle na da fi, achos dwi'n ar ffarm odro, so mae'r gŵr yn fysi, a mae'r plant yn bach, a felly mae'n clymu ni lawr tyma bach. And hefyd wedyn, dyw cwmni Maent hyn methu afforddio a talu am rhywun arall i fynd bant yn neud y pethau yna. So, ni'n neud iddo fe weitho, bydde fe'n bach mwy o luxury os bydde mwy o bobl gyda ni, ond na beth yw rhedeg busnes bach, goffod ffindio ffyrdd eraill i wneud e. A yn y broses, mae'n swnio fel bod ti'n datblygu entrepreneurs y dyfodol yn y plant ifanc hefyd, so ffantastig. Felly, cyn i fynd ati i ffilmio'r fod ma, fe wnaethon ni ofyn ar Instagram am nifer y gwestiynau gan ein dilynwyr, a ni wedi derbyn ambell i gwestiwn. Na i holi rheini i ti, os mae hwnna'n iawn, Amy.
Beth yw'r cwrw mwyaf poblogaidd o ddyn o'r cwestiynau? Al fresco. Mae da ni cwrw hazy pale, mae fe'n cwrw eitha modern, mae fe newydd ddiweddar iawn ennill siba, gwobr siba dros Gymru yn y ceg, a wedyn cwpl o wythnosau ddiweddarach mewn panel hollol wahanol, mae wedi ennill cwrw orau dros Cymru yn y can hefyd. Felly, mae'r arbenigwyr yn meddwl bod e'n cwrw da, ond hefyd mae'r volume sy'n mynd mas o'r iet fan hyn ar y ffarm yn hefyd yn dangos bod e'n cwrw boblogaidd iawn. So. Ffantastig. A fi'n gweld y can siôl dy bendi fyna, mae'r brand yn ddyniadol iawn yn dweud. OK, gret. Pa fath o ddigwyddiadau chi'n cynnal fan hyn wedyn? Ni'n clywed bod chi'n cynnal nifer o ddigwyddiadau gwahanol. Odyn, ar y bragdy fan hyn, credwch neu beidio, mae'n edrych fel lle bach tawel yn cefn gwlad. Ni'n cael nosweithu cerddoriaeth byw, lan i 400 o bobl mas ar y clos fyna fel dwi'n cofio fe pryn ni fach. A mae fe'n rili bwysig i ni, fel bach o fel shop window, pobl lleol yn dod a mwynhau, mae da ni cymuned real clos fan hyn sy'n rhan o'r bragdy, ond hefyd fel y twristiaeth yn dod, a maen nhw'n mynd gytre, maen nhw'n mynd ar enw ar brand gyda nhw, a maen nhw hefyd yn pwrni online wedyn amser mae'n dod yn odolig a pethau. Felly mae'r event sy'n ni'n neud fan hyn ar y clos yn hollol bwysig i beth ni'n creu fan hyn yn y bragdy. Felly'n amlwg mae'r cwrw a beth chi'n creu yn un rhan, mae'r brand yn rhan arall wrth gwrs, ond mae'n swnio fel bod chi'n gwerthu'r profiad, mae'r profiad na yn hynod y bwysig hefyd. Odi, mae da ni fan hyn y taprwm yn yr haf, mae da ni man tu fas, mae pobl yn dod i eistedd a mae pobl yn gallu gweld popeth sy'n mynd mlaen o'i hamgylch nhw. Felly maen nhw'n dwlu gallu arogli'r cwrw yn cael ei fragu tra bod nhw'n yfed a gweld yr holl waith yn mynd mlaen o'i hamgylch nhw. So mae hwnna'n peth bwysig iawn gyda ni fan hyn, odi. A cwestiwn arall gan un o'n dilynwyr ni ar Instagram yw, beth yw'ch moment mwyaf chi fel busnes? Wel, yn ddiweddar iawn, mae da ni 4 restaurant fel rhan o'r bragdy. I ni mewn cydweithio gyda cwmni arall, mae'r bragdy'n 50% o'r busnes na. Ddiweddar iawn, nathon ni cymryd dros beth oedd y pizza tipi. Wel, nathon ni bwrni'r site pizza tipi yn Aberteifi. A ni'n balch iawn bod busnes bach fel hyn yn gallu mentro her fel cymryd dros y busnes na. A ni'n y plan yw bydd hwnna'n rhan mawr o'n twf ni dros y 2 flynedd nesaf. A falle gewn ni weld beth bydd ni'n edrych am man mwy o seis nawr. Ni'n rhedeg mas o le fan hyn ar y ffarm. So falle bod dyfodol i'r bragdy yn y man hwnna hefyd. So dwi'n meddwl mae yr her na o galled fy ati i cymryd mlaen yr adeilad na. Ni wedi sôn am yr heriau, ni wedi sôn am y profiad o ddatblygu a dechrau'r busnes wrth gwrs. Gad i ni gymryd cam nôl falle a jyst adlewyrchu ar y llwyddiannau yna. Achos yn amlwg mae yna lwyddiannau a chi yn amlwg yn parhau i ddatblygu fel busnes, fel ti'n sôn gyda y datblygiadau yna mewn gwahanol trefi yng Ngorllewin Cymru. Na fe? Be mae llwyddiant yn ei olygu ti nawr? Wel, mae llwyddiant i fi yn olygu fel pryd mae'r brand yn cael ei adnabyddu a ledled Cymru a bellach i ffwrdd. Mae'r llwyddiant, mae'r gwobrau yn dod mewn yn aml am safon y cwrw. Ni wedi llwyddo yn y maes o fod yn sustainable. Trwy'r amser, just edrych mewn ar y cwmni nawr a gweld beth ni wedi datblygu o'i gymharu a beth oedd gyda ni i ddechrau. Hwna yw'r gwobr mwyaf i fi. Just meddwl faint mor fach oedd popeth ar y dechrau ni o ddim byd a ble ni wedi dod at heddi. Ie, ffantastig. Be sy'n gwneud ti'n brawd, pan ti'n edrych ar y busnes? Be ti'n falch o? Ni sydd wedi creu tîm bach fan hyn yn cefn gwlad. Mae
mae'n anodd i creu busnes bach yng nghefn gwlad. Mae lot o pethau yn eich erbyn chi, ond a hefyd gyda'r Covid a'r cost of living, a ni dal ni'n dal i dyfu, na beth sy'n neud i fi'n brod. Ie, mae'n bwysig cofio am hwnna, dwi'n heriau, achos ti'n sôn am y llwyddiannau, a falle y ffaith bod chi wedi bod trwy cyfnod mor heriol, ti'n enwi Covid a pethau fel ni, falle bod yn neud y llwyddiannau i feddwl mwy yn dweud. Wel, mae gymaint o'n bragdau eraill mae'n bwytau, tafarndau, sydd ddim wedi llwyddo, a yn drist iawn, fel dyn nhw ddim wedi gallu dod mas o'r ochr arall. Felly, i gallu dod mas o'r ochr arall a dal i dyfu, dos dim lot o bobl yn yr un cwch, a mae'n drist iawn. Mae lot o'r bobl ni wedi bod yn gweithio gyda, bod nhw ddim wedi gallu cario ymlaen. Mae hefyd yn meddwl bod ni dal wedi gallu peidio gwerthu iddyn nhw, felly mae'n marchnad ni yn lleihau. Ni'n goffod edrych yn bellach wedyn i ffindio marchnad ehangach. Ie, a ti'n modd, gyda costau'n cynyddu, costau byw er enghraifft yn cynyddu, mae'r heriau yn gyson yn dweud i gwmnïau mewn unrhyw sector ar draws Cymru a thu hwnt. Ond ti'n sôn fyna am dod allan yr ochr arall. Beth yw'r rhinweddau neu'r ffactorau sydd angen ar gwmni fel chi ddod allan yr ochr arall, a parhau blwyddyn ar ôl blwyddyn i lwyddo? Dwi'n credu bod y staff, maen nhw'n ffyddlon iawn i ni fan hyn, maen nhw'n gweithio'n galed, a maen nhw gyd yn mwynhau y gwaith, a maen nhw wedi aros gyda ni. Dwi hefyd yn meddwl y ffaith bod yn help ar gael, a byddwn ni'n rhoi hwnna reit ar top y list o rhesymau chi'n gallu cario ymlaen i llwyddo. Chi'n gallu troi at rhywun os oes problem neu os angen help mewn rhyw sector. Mae'r cefnogaeth i gael na, a dwi'n credu gyda hwnna a passion i moyn llwyddo, moyn bod na. Yn ni'n dîm gweddol ifanc yn y bragdy fan hyn nawr, a mae da ni deuluoedd, ni'n goffod edrych ar ôl, felly ni moyn i hwn i llwyddo, a ni'n ambitious, fel maen nhw'n gweud, a mae rhaid gael y ffactor yna ar moyn cadw fynd. Ja, mae'n ffantastig i glywed. Pa gyngorfau ti'n rhoi i'r Amy ifanc, the younger self, fel petai? Sa'n ma ble i ddechrau. Bydden ni'n gweud paid o fod ofyn i gofyn am help. Iawn, ie. Ti'n teimlo bod tipyn o help allan yna yn y sector bwyd y diod a'r sector amaethyddol? Llwyth. Mae help i gael ym pob rhan o rhedeg y busnes. Hi dechrau dos dim ots os chi'n dechrau fori neu chi wedi bod yn rhedeg am 10 flynau a chi moyn help gyda cyllid neu chi moyn help gyda arwerthiant neu marchnata. Mae yn rwle i chi'n codi'r ffôn a mae rhywun yn gallu rhoi chi mewn cysylltiad â'r rhywun sy'n gallu helpu. Mae digonedd o help i gael. Fantastic. Unrhyw gyngor arall i'r Amy ifanc? Dos dim ots os ych chi'n ferch a chi'n cerdded mewn i diwydiant sy'n llawn dynion i chi'n gallu llwyddo. Fantastic. A hefyd falle cael bach o... Rhaid bod chi'n cael bach o confidence yn eich hunan i gallu neud e. Mae'n galed ar y dechrau, yn enwedig pryd chi'n mynd mewn i rhywbeth so chi'n gyffyrddus gyda, ond os mae'r product yn dda da chi, byddwch yn hyderus a go for it. A ti'n meddwl, mae rhaglen Mentera sy'n cael ei rannu gan Llywodraeth Cymru, sgiliau bwyd y diod, yn trial annog mwy o bobl yn amlwg i weithio yn y sector. I ti'n gweld mwy o fenywod merched yn yr sector erbyn hyn, yn y diwydiant? Ydw. Erbyn hyn mae fforwm menwod mewn cwrw i gael, a mae fe'n... Mwna'n swnio fel tipyn o sesiwn. Odi. Mae'r diwydiant yn un cyfeillgar iawn. Mae bragdau yn gweithio gyda gili. Ni'n neud collaborations gyda bragdau draws Deyrnas Unedig, a dwi'n meddwl bod hwnna'n really bwysig. Bod ni'n cystadleuol gyda'n gili, ni hefyd i gyd yn ffrindiau, achos ni'n gwybod bod y diwydiant yn un
bregus iawn, felly trwy helpu gilydd, ni'n gallu llwyddo gyda'n gilydd hefyd. Ffantastig, hwnna'n gret i glywed. Ni bron a dod ar benod ma i ben, ond cyn bod ni'n neud, o'n i eisiau holi cwbl o gwestiynau quickfire, gwestiynau cloi i ti. Lle ti'n gweld y busnes mewn 5 mlynedd rwy'n cyntaf? Dwi'n credu falle byddwn ni wedi gorfod symud o'r man hyn, a gobeithio bydd bragdy mwy o seis gyda ni, bydd ni'n gallu cynhyrchu lot yn fwy o cwrw. Ffantastig. Be yw dy hoff beth am redeg busnes yng Nghymru? Y pobl. Gret. Enwa un busnes yng Nghymru ti'n meddwl sy'n smasho fe ar hyn o bryd, sydd yn really yn delifro? Castell Llawel. Gwych. Be ti'n teimlo maen nhw'n neud yn dda? Pobl. Maen nhw'n neud pobl yn dda, maen nhw'n edrych ar ôl y staff, maen nhw'n gyfeillgar, maen nhw yn delifro'r beth maen nhw'n addo i bobl, edrych ar ôl y cysmeriad. Os na fydde ti'n rhedeg busnes ma, be fydde ti'n neud? Rhywbeth i wneud y cyffylau, siwr o fod. Okay. A os na rhywun mas na'n gwrando reit nawr ac yn stryglo gyda rhedeg busnes, be fydde ti'n gweithio nhw'n neud? Codwch y ffôn, trowch am help, gofynnwch i rywun sy'n naill ai yn yr un industry a chi, neu yr help sydd ar gael trwy unrhyw cwmni o dan y banner Llywodraeth Cymru sy'n helpu busnesau bach. Gwych. Amy, diolch yn fawr iawn i ti am dy amser yn trafod gyda ni bore yma. A diolch ti am rannu dy stori gyda ni. Chi wedi bod yn gwrando i Momentwm, The Making of a Business, gan Mentera. Cofiwch wasgu'r botwm subscribe ar be bynnag platfform chi'n gwylio neu gwrando. Welwn i chi'r lle nesaf.